Tumela ngithobela sanibonani molweni bhotani lotshani absheng zidwesha nezidweshakazi zikanonkwenkwezi hlala nami ndihlale nawe ungashenxi ungandishila ngomnye umzuzu kuba kaloku andiyonto ngaphandle kwakho. Tumelang bethunana molweni thokozani izidlondlo ezikhulu makhosi amakhulu bayede camagwini lisedi rhanya. Ndiyazibulisela ngale mini ngale mva kwemini yanamhlanje bethuna benditshilo kuni ndathi I am back with a bang guys. Yeah, today ndibawela sincokole ngantoni? Ndibawela sincokole mani ngepresence yabantu abadala ebomini bakho. Uziva njani okanye ndingathi uqwalasela ntoni ukuze uyazi into yoba bakhona ngoku, ikhona into abayithethayo, kukho imiyalezo abazama ukugqithisa kuwe at that given moment. You know, ndisaqala ukuthwasa ndihlale ndisiva umntu athi bathi abantu abadala ngqondo eyi bendihleli nawe nje ngoku ndive kwamntu uthethayo eyi yini aba bathetha xa kutheni uyeva. Athi umntu mhlawumbi utsho egqirheni athi mama kuthiwa mandithi, ndiqonda he ngabatheni abafikelwayo bazoxelelwa. You know, for the longest time I used to ask myself into yoba inoba benza njani ukubana, because mna the only way I knew at that time was xa ulele iphupho qha. But then obviously you grow spiritually and you connect with yourself, you understand. Especially when you are an awoke person, like myself, you know, when you have walked the path of finding yourself, of trying, because I don't think you will ever get it right, but you try to, you know, get to your true purpose. Kwiividiyo zam nee-articles endikhe ndazibhala ngaphambilini ndikhe ndathi everyone has a purpose, spiritual purpose basically. We are here because we have a purpose, whether unobizo or awunalo, uthwasile ungathwasanga, wonke umuntu okhoyo emhlabeni has a purpose. We have a reason to be here. Akho mntu ukhaphe omnye. Uyayiva ke ngoku? Ide ithi ingoma endakhe ndayimamela like all the trees and the stars under the sun, you too have a place on earth. Ithi loo nto leyo umntu ngamnye uthunyiwe, and then ke ngoku siphiwe ngokuphiwa, you understand. Abanye bethu our intuition you know vibrates at a higher level than abanye abantu. Ithi loo nto leyo ke ngoku ngabantu abanobizo abanikwe iliso lesithathu. In fact everyone has a third eye basically, but umntu onobizo yena elakhe iliso likhawuleza libone lomnye umntu, you understand. That makes you special, that what differentiates you. Yona nto ikwahlulayo phakathi kwabantu mandithi ke abanechaphaza elimhlophe nabantu abamnyama. Ingekokucalucalula yindlela ekuthethwa ngayo, kuthiwa umhlophe wena umnyama wena. Mhlophe wena ngoba kaloku ungumntu ogula ngentsimbi emhlophe, umnyama wena ngoba awuguli ngantsimbi imhlophe. Ingelocalucalulo. Masingene nemxholweni. Ubona ngantoni okanye uqwalasela ntoni ukuthi kuyathethwa ngoku makhe ndithule ndimamele? You know, as a person, we are, you know, we have different characters and personalities. Khona abantu abandwebileyo, khona abantu abamathileyo, khona abantu you understand, introverts ne-extroverts, you understand. Now, it's very important into yoba noba undwebe kangakanani ngelinye ixesha ukhe uzole uzinze umamele. Umamela umoya, yayiva? Itsho ingoma. Thula moya wam, thula moya wam, thula umamela uJesu kutshiwo. Mna ke I take it uba uJesu senoba sisinyanya sakho, you understand, your higher power basically. Ubokhe uthule, uthulise umoya wakho, uzinzise uzole ukuze umamele abantu abakuphetheyo. Akho mntu ungaphethwanga at the end of the day, sonke siphethwe. We all have spiritual guides,
guys, twasaring or not twasaring, we all have spiritual guides. So sometimes you do need to listen to your inner voice. You do need to listen to that voice ephethe ubomi bakho. Ndithi ke ngoku but kulena ividiyo ndifokhasa kakhulu kubantu abathwasayo ngoba ndiqwalasela into yoba you know, xa usayiqala le jeni i-confusion inintsi, ungazazi naxa kukho umyalezo, you understand, ozanga kuwe, and ungayazi into yoba mawuthini so seyifikile laa moment uve into yoba mani kuyathethwa but noba ndiva kodwa ikhona into eyenzekayo kum, you understand. So ndiza nale video ke ukukucebisa into yoba qwalasela xa kuthethwa nawe ukuze uthini umamele. Ngelinye ixesha ungazuza nto ngokuthini uzole. 1, umuntu othwasayo onesithunywa, isithunywa ke yingelosi, isenoba yingelosi yokuthandaza, isenoba yingelosi yokunyanga. Mna ndithatha uba basically isithunywa is your spiritual guide. Ngulo mntu ophethe amandla akho, ngulo mntu ophethe intsebenzo yakho, sisithunywa sakho eso. Namhlanje ndifuna uthetha ncakasane ngesamanzi isithunywa, isithunywa sakho sasemanzini. Qwalasela into yoba uba ngumntu ogula ngamanzi unethamsanqa wena, ngoba ndicinga into yoba mna amandla ehlabathi liphela asenzonzobileni yamanzi. Kuyiloo nto abanye bethu bezazithonga besezantsi eludakeni, phantsi ekujuleni kwamanzi, enzonzobileni. A fly in my video, yayiva ke ngoku, ekujuleni kwamanzi. Uzazithonga, it's either lulwandle okanye ngumlambo, but awurhaxwa, uyakwazi ukuphila phantsi kwamanzi xa usephupheni. Unganelo phupho ngelo xesha, yazi into ukuba kahle kahle suzibe uphakamile laa moya walaa mntu ugula ngaye, laa mntu uphethe amandla akho, suzibe kuphakame umoya wakhe. Ufuna into yoba qwalasela, kangoba ungade uthi xa uvuka kwelo phupho uvuke ngelinye ixesha iindlebe ezingathi zivalekile. Olu hlobo loba xa uqubha mos, xa uphuma emanzini uyathanda uphuma iindlebe ingathi zivalekile, abantu ingathi bavela kude. Meaning ngokomoya ubuyile phaa, ubuyile emanzini, ubuthathiwe ngokomoya. Ikhona ke loo nto uyoyiboniswa, uyoyifundiswa okanye izawulungiswa apha kuwe. Ithi ke ngoku loo nto leyo unganephupho lamanzi, hlala uzole. You understand? Kwezaa ntsuku ubana ngaba ungumntu othanda uawutha, khawukhe uhlale uphoswe, okanye uba uthanda utakelwa, makakhangezi, kuyathethwa nawe. Futhi nokuphupha amanzi nje in general, ngelinye ixesha uve ingathi kukhala itsho amaza, you understand, ii-waves apha ezindlebeni zakho la, you understand, ongayekiyo. Uphupha phakathi kwawo okanye uve ingxolo yamaza ezindlebeni zakho. Ithi loo nto le ikhona into ekudingayo emanzini, ngaske ukubana ngaba unayo indlela usondele kuwo amanzi, either for cleansing yourself, especially xa ungumntu osebenza ngawo amanzi, you understand. Mna umzekelo ndinokuhlala ndihlale kubekho umntu nje ndithi ndakumjonga ndifumanisa into yoba iyeza lilodwa linakumsebenzela, okanye kwa iyeza lizusebenza kuye. Lo umntu udinga into yoba ndiyophakamisa amandla am emanzini ukuze kuncedakale yena. Inyaniso yile nto yoba abanye bethu siphiwe ngokwendalo. Uyayiva ke ngoku into yokuba kwawuphakama umoya othile kum, uyayiva ke ngoku ungamnceda umntu ongomnye. You can transfer your positive energy to the next person ukuze ingxaka nayo ibonakala ithomalala. But ke ngoku when you yourself are not cleansed, laa moya ukwazi uphakama kakuhle. Ithi loo nto leyo awuzukwazi unceda abantu ngendlela efanelekileyo, ngoba kwawena udinga uncedo, udinga ukuhlangulwa wena kuqala.
Xa ungumntu ke osebenza ngamanzi, ingaske uhlale wena kuqala uhlanjululwe emanzini. Usondele emanzini uyothandaza, uthethe ncakasane nalo mntu uphethe amandla akho. Iyakwazi ke ukwenzeka into yoba ayingomntu umnye. You understand? Baliqela aba bantu bakuphetheyo basemanzini. But ukubana ngaba uyafuna ukusebenza ngokwenene nangokwenyaniso, uyafuna ukuphila, you understand, ubizo lwakho luphilele, ingathi mna ungamfumana umntu oza kuphakamisela la mandla, akuhlambulula ugqiba kuphakamisele amandla, abe naye engumntu onawo amandla kakade. Sikholwa loo nto, ukuphakamisana, omnye uphakamisa omnye. Ndinamaxesha nam kwiinyanga endiphila nazo ndithi bani ndicela undise emanzini ngemini ethile, ngoba ngelinye ixesha awuzukwazi ukuzinyanga. You understand? Everyone needs to be recharged at some point. Amandla, ibhetri wathatha kwenye ibhetri. Uba ndiyavakala. So nawe as a person ophila ngokunyanga abantu, your energy gets depleted basically. Your power to heal gets depleted. You understand? Because when eleke, you understand, transfer energy yakho to abanye abantu ukuze kuphile bona. You understand? So your cup becomes empty. You need to fill it up at some point. So as nto ndizithethayo, ingxolo yamanzi ezindlebeni, ukuphupha usemanzini, ngelinye ixesha uve amanzi ephuma ngendlebe. Amanzi aphume ngendlebe kungeke uba une-infection or udinga uya kwagqirha. Amanzi nje uve amanzi esehla ngendlebe eshushu kamandi. You understand? Ithi loo nto leyo kukho umntu ogula ngayo okanye abantu ogula ngabo abahlelisekanga kakuhle kuloo ndawo bahleli kuyo. Ngaske usondele kuhlanjululwe wena bezophila nabo. Iyavakala ityiwe emngqushweni masicima gusheni. Zinintsi mani ukuphupha ucula okanye ukuphupha kuculwa, uyayiva? Idlo nto leyo isithunywa sakho sikhona and ukhumbula mani umculo yinto ethi noba uyaklina seyingengomculo wecawa, uyanasena imelodi nje, i-rhythm, into etsho kamandi, uyayiva? Ukhawuleze ulibale zonke iingxaki zakho, uyandastand, uyatshayela itsho mani, uhlale, uyayiva ke ngoku, uyayiva, ube phaa, ulibale noba ulahliwe. Xa ulahliwe okanye uyashiywa, uyabona, ithi awukhala ingoma, uyayiva ke ngoku, uyayiva? Ngumculo lowo, ngamandla omculo, uyakwazi ukuphakamisa umoya womntu. So xa usiva umculo emathongweni okanye uva umculo ezindlebeni, ngelinye ixesha uzihlelele, uve ingathi nantsi ingoma isitsho, like kuyahlatshelelwa, mhlawumbi ingoma ecawa ngelinye ixesha okanye even ingoma yobugqirha, kodwa ingoma ephakamisa umoya. Indlela oxelelwa ngayo sisithunywa sakho into yokuba siyanqwenela ukukunceda ukuphakamisa lo moya wakho wehlileyo uphantsi. Ithi loo nto leyo nawe zibeke kwimeko yokuba ungancedakala. It's either ubana ngaba ungumntu osebenza ngaso isithunywa, biza abantu odla ngokuthandaza nabo. Uyayiva? Noba niphakamise iladi, noba kwenziwe inkonzo, umlaliso, but ube kwisimo sokuba umoya wakho uphinde uphakame, uhlanjululwe, kuphinde kuphakanyiswe umoya wakho. Awukwazi ukuba yinyangi ungazinyangi, hlala unyangwe nawe. Uyayiva ke ngoku? Phinde elinye ixesha apho uva khona into yoba mani ingathi kuyathethwa nam, uyakwazi ukuthi uhleli ngelinye ixesha uve kukhwaza igama lakho, uve nje uqonda uba ubhekabheke, uyayiva? Athi umayidululu wakho awutheleyo ngelo xesha ade akubuze uba hayi utheni, walaqalaqaza, ubuqonda uba Thixo awukwazi noba ungayibeka njani, likhwaziwe lona igama and ulivile. Ungekeva umntu ekhohlela uhleli wedwa endlini. Uyayiva? As nimpapa and flakes nayo ndiyafora ukuba yinyangi. That is why kusithiwa sinenkenkqe, asiphilanga because kaloku sinee-voices ezithetha apha kuthi and singekho schizophrenic, uyeva?
asingekho bipolar but lilizwi liyathetha nyhani, ngelinye ixesha lize nomyalezo. Kwakhe kwathiwa kum ndizihlelele mna, kwathiwa nililala njani kukuhila endlini, kwabe kuphelela apha, likho elinye ilizwi elathethwayo. Ndaxakana nento yoba ndithini ke ngoku, ndiyamkhangela ndithini. My mother was in the other room, silungiselela ulala, siyancokola, usekamereni yakhe nam ndikweyam ikamera, kweli xa ndilidala lalapha ekhaya. Uyeva, ndandisaphangela erhini ngoku, ndizile for the weekend. Azange ndibe sambalisela nombalisela, heyi yintoni le nto. And ke akuzukwazi ulaleka because andinoba kuthiwa mandimkhangele lo hili and ke ngoku umfumana kwam afuna ndimthini. Uyeva, but ngelaa xesha ndathatha nje isiqhumiso, ndaqhumisa. So xa ungumntu womoya, ezinye izinto funa zihlale zihandy, ziredi, you understand, to cleanse your space immediately as soon as kuthethwa nawe, you understand. Hlala unaso isiqhumiso esihandy, ungathiwa uzawubaleka uye endumbeni kuTixo, uhambe ovula endumbeni. Ezinye izinto mazibe lapha by your bedside. You know, there's charcoal, those charcoals ezisetyenziswa ngabantwana benu xa betshaya laa nto yabo. Ndandicinga uba kutshaya ii-drugs, kuthiwa yintoni laa nto, wakasaphi, yintoni, okapayipi ke laa nto. Banalaa lahle lifakwayo phayana, those coals, laa charcoal, it comes in handy. Ndixela uyibeka apha phambi kwebhedi yakho nesosari, yabona, ipleyitana nje, zihlale ziredi, should uba kushube, you understand, because xa uyinyangi awuzungaleqwa. Ezinye iinyangi zizawufuna ukukuthesta amandla, zingakuthestanga zifuna ukukuthoba amandla. Hlala nezinto zakho ziredi, isiqhumiso sakho ukhawuleze uziqhwasha, i-charcoal yakho kuqhume kuvutha uthuli, uyayiva. Mna ndihlala ndinalo neyeza lokutshiza eliredi, ndilala nje, abahlakazi bayayazi, ihlala apha epasejini, ya elam iyeza, wenzela into yoba kwawushuba mntakabawo khupha iintelezi zam enzaziyo into yoba ndizidibanisile zibotshiwe. Uyeva, uhili uzawuphuma ezingqongolweni ethanda engathandi. Uyayibona laa nto ndiyithethayo. So xa ungumntu onyangayo, vula indlebe, uvula amehlo, but ke ngoku be ready into yoba xa uthunywa yenza le nto kuthiwa yenza ukuze iindlela zakho zizovuleka. Sukulindela ukuza kunonkwenkwezi elekunengxaki. Sometimes find a solution yourself. You understand? Trust your inner voice. Kungathiwa kuwe phakama kukho uhili, ngoku uzawuhamba uxelela lonke ilizwe, ezinye iingxaki nide nizibhale nakooFacebook into yoba hey, ithetha ukuthini ke ngoku xa ndiphuphe kusithiwa kukho uhili wasenext door. Honestly, everyone must know iingxaki zakho ngoku. Everyone must know into yoba wena udalwe ngoluphi uhlobo, kuyathethwa nawe. It's not on, guys. Abayithandi abantu abadala, bazawunqaba nonqaba. Sukuhamba usoneka iindaba zakho ku-social media. You can ask for advice, you know, privately, because asoze wazi yonke into ekugqibeleni. Uya-understanda ke ngoku. So hlala uthetha nesithunywa sakho, ingelosi yakho yiba nobuhlobo nayo, and yiba nezinto, qwalasela man ii-movement, izinto ezenzekayo around you, uyazi into yoba yeyi, mna xa kuthe gqi ibhabhathane kwakusasa ikhona into entle ezawukwenzeka. Hey, xa ndijikelezwe yinyosi, ndiyathanda ukuthi kanti ikhona imali endizayiphiwa, into ezinjalo, you understand, so that uzobulela ngexesha elifanelekileyo. You know, esaa sithunywa xa siziveza kuwe, you understand, nawe ke ngoku iba ngumntu okhini. Uyayibona laa nto, iba keen uba okay, ndikubonile, ndikubonile tshomam. Uyeva, bufika kwakho endlini ubeke ilekese, umbekele as umntu ozibonakalisileyo into yoba namhlanje ukhona, and uzawuqwalasela into yoba kukho izinto zithi zawukwenzeka. Umzekelo, mna le nto ndiyithethayo, ibhabhathane, nethi ndijikelezwe nje libhabhathane ndilibone lihamba phaa kusekusasa kungekabikho semini, I know into yoba imini yam izawuba ntle, ikhona into entle ezandehlela, and usuku lam ndizaliphetha, you understand, imood irayithi. As a result, funa ndifike endlini ndilayite ikhandlela lam elona linuka kamandi kumakhandlela am, ndibeke ilekese phayana. Uyayiva ke ngoku, ndibeke iglasi yamanzi phayana newayini uba ndinayo iwayini efestireni,
kwikamero le ndilala kuyo ndingekayi nokuya endumbeni. Mna I don't phahla every day, guys. Andinguye laa Gobelo, andinguye laa kuthiwa ntoni, Makhosi, whatever you want to call me. Andinawo amandla othandaza yonke le mihla, andiyiphiwanga loo nto leyo. Mna ndisondela kubazali xa kukho ingxaki, ndisondele kubazali ngokubulela. Uyayiva? So ngelinye ixesha kuyonqeneka kwa ukuya emakhosini uqonda uba anene ndandiguqile phaa. Uyayiva ke ngoku? Apha kwesi space bakhona yonke indawo ophila kuyo. Uyandastand? Ngelinye ixesha into ithi qatha ngo-10 ebusuku sowulele uqonda uba yhu akukude mani. Uyandastand? Iba nendawo ekufuphi around you where xa kukho umyalezo ofikileyo uzawukhawuleza ubonakalise nawe ijesha yoba uvile umamela. But cleansing yourself is paramount. Xa ungumntu wamanzi ingakumbi, iba ngumntu owathandayo amanzi amanintsi, ungayovaswa echibini elineengubo zesele. Uyayiva? Amanzi ahambayo ahlentabeni agqitha ii-plants ngee-plants, meaning acocekile, aza kucoca nawe because herbs and herbs, you understand, la manzi agqithe kuzo. Uwasele ke nalapha emlonyeni. Some of us have a glow because siyawasela amanzi. Amanzi ayimpilo, good people. Usuvasa ngawo qha watye nalapha emlonyeni. Uyayiva ke ngoku? Ukuze okwenene nangokwenyaniso uphilise lo moya uphila apha kuwe ngaphakathi. Isithunywa sakho yibani ne-communication. Zifundise i-communication, mamela xa kuthethwa. Nokurhawuzelelwa ziindlebe mani, laa nto ongathi iindlebe ziyarhawuzela ngathi ungahlenza uphethe i-earbud okanye kude kuthiwe galela ijini. Uyayiva? Ngoba iindlebe ziyarhawuzelela. Yindlela abakuxelela ngayo into yoba kudala sizama uthetha nawe awusiqwalaseli okanye awusiqapheli. Uyayiva ke ngoku? Okanye ngelinye uve laa tswii, yabona, ngathi yireyidiyo, isitishi sereyidiyo esingangeniyo kakuhle. Le nto ezi nto ndizithetha ndikhe ndazithetha ngaphambili, but I think inoba nam ndandingekakwazi uthetha ngokuya. Remember when I started, I was shy and uyayiva na some of the messages bendizigqithisa ngelaa xesha. Xa ndijonga ngamehlo okhula ndiqonda zikhona ezifuna uphindwa because my deliverance at that time yayeyomntu shem omathileyo maka. You understand? Ngoku hayi noko ndinayo ivavavum yokuyibeka into ngale ndlela ndinqwenela ukuyibeka ngayo. So laa ntswii, uyeva? Sisithunywa sakho sizama ukukuxelela into yoba kune-gap between wena nabo. Communication ayikho kakuhle, abakuva nawe awubeva. Lungisa ukuhlala. It's either uhambe ezindaweni ezinengxolo, emathaveni, so xa befuna uthetha nawe abakufumani, okanye uhleli nje unomntu, uhleli nje ugonile wena, xa bekufuna abakufumani. Uyayiva ke ngoku? So zifundise xa ungumntu osebenza ngabantu into yoba amaxesha, ngamanye amaxesha uzole uzinze ukube wedwa, kwenzela into yoba xa kukho umyalezo uze ukhawuleze usabele. Mandingayenzi inde bethunana, seyinde kakade. Camagwini bethunana, please continue subscribing. Those that have not subscribed, why have uhlelela intoni? You listen to me and you don't subscribe? Awukho fair. Uyayiva ke ngoku? Yeah, press that button. Nina baku-YouTube, ku-Facebook, kuthiwa ni-join. Kuyajoin, ithini laa nto? Wewethu, press the follow button. Ku-YouTube, please don't skip the ads because you know they pay the bills kaloku. Ku-Facebook, please buy me stars, guys. Hayibo, I'm stars eligible. Uyayiva ke ngoku? I'm back, guys. Andiyindawo, ndihleli camagu. Makube chosi kubele. Till the next one.